Shoutout kay Natoy. Natoy. Oo. Sabi daw nila Budoy. Natoy nga lang ko. Natoy. Oo. Ako to si Natoy na mahal ka. Uy! Shoutout kay Budoy of Gibaras. Bye. Shoutout kay Natoy. Na mahal ka. Oh, na-tropa ko si Budoy. Ay, si Natoy. Intro tayo. Makulay na buhay sa inyong mga kakulay. Geng. Makulay mabuhay. Kumusta kayo dyan? Ito si Natoy naman na may kabit. Wow! Ay! Wow! Sa kami, babay na. Babay tol! Bye. Bugis ka pa? Okay. Lamal ka. Babay natin. Bye-bye! I Bye-bye. love you! Hanggang sa muli, Budoy. Ay, si Natoy. Geng. Este Natoy. Paolo. Natoy naman na may kabit. Yes, so syempre pa, salamat sa sabaw, higop, tapre. Paalam. Bye-bye, Natoy. Yee.